Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Selamat hari Minggu amang. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu patuluhon dung ependanias topik haguguni debata na paluahon. Mari demehita cebuk gede nomor onom ayat tulu ayat sada tulu. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar nyanakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar kita di parbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Ale Jehovah huhaholongi do hajongjongan ni bagasmu, dohot tasapamu hamulionmu, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami di Banua Gijang, di Papatar Hodo, dirim marhite hatami, nong doho dohami di haholongi roham marhite sian panesami di dosa nami, atong pambatar madirim tuhami, asa hutadda hami ho, jala asa hutangihon hami suarani anakmu, jala asa hujalo hami tod di parbadia marhite anak haholongan roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Tatangihon ma patik ni debata di minggutta sadarion ima sian patik palimahon sahat tu 10 patik palimahon ikon pasangapom mudo natorasnu asa martua ho jalaliling mangulu di tano na nilehon ni Jahuba debatam diho patik paunopon unakko mamunu patik papituhon unakko mangalakup patik pawaluhon unakko manakko patik pasiahon unakko olo makatidakon hata nasotutu maralohod donga jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona buru-buru manang hudana manang dia pe ugasan ni donganmu atong rak mangidugo mahita siat tuhatta debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tu patikmi amin.
pauduk jala tapasere marohatta tatopoti madosat tetu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus hodo debata pargogo nasohatu dosan sitoppa nasana adong paruhum natigor namanguhumi jolma manusia narodo hami tujulom manopoti dosa nami akan nahula hami marhite sian pangalasan mami di patikmu ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami narwai nang sian pakkateon nami nasoture rori pangalasan nami dihisap-hisap ni rohanami natamasi tutuho na uhum dohami alani dosa nami alai natorsolsul bagi dohami nuaing alani asima roham dihami alede batanami perdenggan basa jala para siroha doho ala anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saya sama dosa nami saluhutna jala suru matoddi parbadia tu rohanami be asa tarbahen hami manguloiho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabe sahat hami tuhanguluan na sora suda na pinarbagabagam di akka nama korsay anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Laos tabigi mabagabagani debata taringot tuhasesan di dosatta. Para siroha jala perdenggan bahasa do jahuba. Lebak terimas jala para siroha gudang. Dang dibahet tuhita hobartu akka dosatta. Jala dang dibalosson tuhita hobartu akka hajahatotta. Songon asin rohani ama-ama mida akka anakna. Asin rohani jahuba diakka damakka biari ibana. Hasangapon madi di batana di gijang. Amin. Tangion ma turpuk epistel di minggutta sadarion natar surah sian mika pitu mamukka sian pitu 1 ayat 20 tajahama responsuria alai angguahu manatap tu jahubado jala dihalungutun rohakku do debata dihatuaku saya tangihonon di debatakku do au.
sungokku dori maksud di Jehovah ai doppa ibana doahu merdosa pai ma dibadahon imana badakku jala maruli ahu dibahen saitu gonna doahu sugot tu hati uron idau kudo hati koranna nungaro ari paulihon di parikmu ari parholangon ni patik dui alai gawi halongangan matanoi alani pangisina dibahen ni parbue ni pabahenan nasida suang songon diaka are haruarmu sian tanu mesir ahu pataridahon tunasida akka halongangan ikon dilaton nasida ma orbuk songon ulok na mangisir di tano akahitir nasida rosian pertamunian nasidai madapotto Jehovah di batata akadut nasida jalama biar maradupon ho saya marpangulahi dorohana jala papuanna do akka hajahatotna jala reokononna do sudi do satta tuluat apala na bagas ima sahatna martua ma akan atau mangihon hatani debata jala no piopsa amen. Nang rahis beda
tidakon maha porsiautai songon nahita tidakon idongatta saha porsiau di sadok portibion rak mahita madok au porsea idi bata Jahoba ido ama parbudu na suatu dosa na tumo palangit do tano au porsea idi Yesus Kristus anak idi bata Jahoba na sasadai iman dan tubuhon ni Semaria na gabi-gabiya setot di parbadia adorang so bubuhan ido tuhata na tumahon na birnit di pangumuan sinatus nama terpagal dari mana di na tua tuba na turun nam mangulu di hari patuluhon nama naik di surgo lahu tutuk siamu di batang Jahoba amanai parbuku na sohatu dusani di simai mana apa yang mangumi halak na mangulu do nama au porsea atau di perbadia jala adong sada huria nabadia huria atau akan nabadia doh di hasisan di dosa doh di hakai namadok mulak mangulu surut dari ni halak mati doh di hamuduan nasara sudah amin. Titing namasa di Huriata di Mingguon, tanggal 22 Januari 2020 tolu. Naparjolo dak danak nasorang. Di basa-basahon tuhata do sada dak danak di keluarga ni amata Jimmy MC Boro inata borusiagian sorang dak danak bawa na di hari Senin tanggal sia Januari 2020 tolu inganan nasida di Green Malaka Residen Blok E nomor sada Manang Uik Opat. Di keluarga Niamata Junisar Siagian Inata Boru Sitanggang sorang dak danak boru na di hari Rabu tanggal 10 sada Januari 2020 tolu inganan nasida di Jalan AMD tolu puluh sia nomor 26 Manang Uik Opat. Di keluarga ni amata Jusman Pangaribuan Inata Boru Purba sorang dak danak bawa na di hari Selasa tanggal 10 Januari 2020 tolu inganan nasida di Jalan Malaka Gang Buton RT 02 RW 07 nomor 20 sada Manang Uik Opat. Napaduahon ruas nataba tajalodo gabe ruas ni Huriata keluarga amata Luther Hamonangan Pardosi ST inata Normauli Boru Tambunan SH Rabdoho tolu ianakon nasida sada bawa 2 boru narosian HKBP Samarinda seberang Resort Merak Samarinda Distrik 26 Borneo maringanan di lapangan tebak Manang Uik Pitu. Napatuluhon ruas namar sahit. Tabuan ma ditangyang ta akar ruas ni Huriata na di bagasan parsahiton. Naparjolo amang B Sitanggang Uik 2 di Rumah Sakit EMC Pekayon Bekasi. Napaduahon Nyonya Pangaribuan STN Boru Sintua Boru Hutagalung Uik 5 di Nagrak. Napatuluhon Anton Simatupang Uik 10 di RSUD Ciracas. Napaopaton Nyonya G Tambunan Boru Hutapea Uik 10 pemulihan di Bagas Nasida. Napalimahon Joana Boru Manurung Uik 10 di Rumah Sakit Pasar Rebo. Napaonopon
Amang B. Simanjuntak Uik 10 pemulihan di Bagas Nasida. Napapituhon Nyonya D. Manalu Boru Siringo-ringo Uik 10 sada di Rumah Sakit PON. Napawaluhon Nyonya Simanukalit Boru Sinambela Uik 10 di Rumah Sakit Ridwan. Napaopaton dana pelayanan sosial Huria. Mamuka sadarion Minggu tanggal 22 Januari 2020 tolu papungu dana pelayan sosial Huria dohita di bagasan amplop di Gano Parmingguon pukul 7, pukul 10, dohot pukul 10 pitu wib tolu hali Gano bulan. Napalimahon Dewan Marturia. Nunga di patupa Huria marulaon nabadia turuas ni Huriata namar sahid menahun. Ima tu keluarga amang situa Tambunan boru bultom manang uik 2 na di tanggal 10 Januari 2020 tolu na niuluhon ni Pandita Resort. Na paunopon rapot Huria. Hari Sabtu tanggal 20 Januari 2020 tolu patupaun ni Huria do rapot Huria program dohot anggaran tahun 2020 tolu. Nama dohoti rapoti ima parhalado seksi-seksi panitia pembangunan dohot badan audit utusan sian Ganup Uik 2 halak. Masuk pukul 10 WIB maringanan di GSM lantai sada nani uluhon ni Pandita. Songonima titing di minggu ta sadarion akatiting namangihut boy mata jaha di warta naung tatiuk be. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Tabegema kor sian pungan ina parare Kamis las duduti non ama agape.
dame ni debata na sumurung sian saluhu roha. Ima mangaramuti hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta di minggu tasadarion ima minggu patuluhon dung Epipanias. Tangi honot tama hatan itu hatta nagabe berita nauli dihita. Tersurat di sada Korintus sada ayat 10 rodi 10 walu. Doh topik hagugun di debata na paluahon. Hagugun di debata na paluahon. Tapai hutihut hujahahami songonom ma hatana. Alai huapoi mahamu aliak kadongan mangasahon goar ni Tuhan Yesus Kristus asasahata hamu saluhuna unang madong parbulata dihamu hot mahamu binahin ni sada ni roha dohot sada ni pikiran ay terbortik do tuau marhitesian pangi sini bagas ni sikloe taringot tuhamu akadongan pabua nama sadihamu parsalisian alayod do hudok adong do dihamu nama dok sisian ni si Paulus doau nadiba sisian ni si Apollos doau nadiba sisian ni si Kepas doau nadiba sisian di Kristus do anggoau nabina gido Kristusi naung tarsilang do si Paulus ulangi humokopamu naung tu bagasan guar ni si Paulus do hamu tardidi mulate hudok ala sodong hupad didihod dihamu dukon ni si Crispus dohot si Gaius unang adong namadok tu bagasa guaru sadiri hamu tardidi alai doh do tahe pangis ni bagas ni Stepanas hupad didihon dukon ni dangadong hupad didihon itta ni nahuboto ay dang disuruh Kristus yau maddidihon mamaritahon barita naulido jalaipe dada marhata habisuhon unang diorui silang ni Kristusi ay hatodo hata nataringot tu silangi di rohan yak kanala umago alai hagogon di debatado dihita nadapotan haluaon di sima sahakna horas marihita saluhukna padok ni na tua-tua niripu perhunikan hapena pergadongan niripu persaulian hapena sama dengan kerugian songodido memang sipata di tonga-tonga ni perdalanan di ngulut tahun bahwa kita berpikir apa yang kita lakukan itu ngaparo parutungan untuk kita ngapar labanon ngapar gadongan. Tapi ternyata yang terjadi adalah harugian, penderitaan, kehancuran. Secara khusus mamolo tabereng dia ke masa-masa sisonarion, fanatisme niak kahalak, penggemar. Secara khusus dia kapar bula maju tarukun. Luar biasa do akka penggemar fans niaka perbula di pertiket tahun. Merasa mereka dengan penampilan mereka, wah ngajago nasida. Grup nai, klub nai ngajago hiani. Alani tu dia pe diusung-usung. Fanatisme yang luar biasa. Na tonga tahun nasal pudope jala sahatu saunari
terus dope kasus di Malang, peristiwa di Stadion Kanjuruhan. Alatalu jagoan naik, maka fanatisme dari penggemar masuk ke lapangan. Neng mangaroro, neng mangalile, na manaluhon jagoan naik. Terjadi huru hara. Tabayak koma di Indonesia 130 halak mati. Anggo penampilan ini dah dihitung do pergadongan nih. Merasa hebat, HP na perhunikan. Saat tu sonari hampir di sudah usia dana remaja na poso. Adong nama rujung. Song na haru pi peristiwa song ni purtibion ni hilala. Pola 130 na mati. Alai song ni marupanya ka fans penggemar yang terlalu fanatik sehingga membuat sesuatu yang sangat merugikan. Edi mana nama tu bola do. Tapi itulah memang situasi yang terjadi yang kita hadapi ketika ada penggemar, fans. Nabui memban tanpa mereka sadari perilakunya itu membuat satu masalah. Satu kinai 2024 masuk mahita tu situasi politik. Berek kamu mah agak penggemar fans niaka sada partai. Sifatan na gudangan na aneh-aneh. Adong do itur mamang kasubuk na gaberni pohon beringin misalnya. Adong do fans ni sada partai igaber maju buknai ipangkas buknai songon uluni horbo. Sugari adong partai lambang na catur. Ulo do benon na papan catur di buknai rupani pangkas. Itulah memang situasi yang kadang tidak terkontrol ala nyaka penggemar-penggemari. Mula bahasa Batak didok gabi panas do aharu tahe gorri. Didok panas tahe. Didok panas. Gabi panas sa porong nai sianapina. Sebenarnya api yang menyala itu yang membakar lebih panas do na diluari. Maka realita na terjadi di tonga-tonga ni Parngolota. Ternyata di Huria pemasa do songoni. Jadi dang banduk na pelahirak kita mula dong gar Huria dang banduk na songoni. Palias medau mana songoni. Alai memang saya dong do Huria na mengalami kekacauan, keributan, perselisihan oleh karena fans penggemar. Imana masa diturpukto. Jadi bolo-bolo honon nakaning tapai huti turpuktai adong ma opak geng. Di tonga-tonga ni Huriai geng ni si Paulus may, si Apollos may, si Kepas manang si Petrus, adong mageng ni Kristus, adong maduk dirina kami kelompok Kristus nina. Jadi marluba me ojago rohami inda nasada, ujago rohami inda nasada, ujago rohami inda nasada, ujago rohami inda nasada. Gabi persoalan ujago ro, persoalan keba do. Di gereja itu adalah menyampaikan firman Tuhan. Ale ternyata yang terjadi justru yang aneh-aneh. Molo salinai hujah dia 10 adong do dihamu namadok sisian ni si Paulus doau, sisian ni si Kepas doau, sisian ni Apollos doau, sisian di Kristus, grup ni Kristus doau. Ujung na didok ma dia 10 hujah ayat 10. Alanya ka geng-geng na munculon di dok ma ayat 10. Nang tersilang do si Paulus, kumokop kamu. Emangnya apa yang buat Paulus buat kamu? Aharon obat tu kamu na si Paulus.
Emangnya Kefas itu, Petrus itu, apa sih yang sudah dilakukan buat kamu? Nang mati ibana, humukopamu. Harukan. Ido nadidok ni ayat 10 tulun. Nang tubagasan gorni si Paulus dohamu terdiri. Jadi di situasi nasongonima asa takas rupani di tonga-tonga di Huria, unang tubuh persalisian, aka gerakan-gerakan dari luar juk terjadi. Songo saporongi upanas nasida alai Roma si Paulus madok nakani. Huapoi mahamu. Mangasahon guar ni Tuhan Yesus Kristus. Tung saroha mahamu, sa pikiran mahamu. Songonima nang tuhita di tonga-tonga di Huriaon, asanaing tutuhita melihat bagaimana supaya firman Tuhan berjalan dengan baik. Roha, pikiran itu kita fokuskan lambar hua buado asa marsanggap debata. Jadi molo tatitikon nakaning diari 20 lalu tapatu pama rapot Huria dan gabe marapot marsual gol disi, tapi apa yang kita bicarakan asa rarat do harajaun di debata, asa mar bungarat do, asa mar tubur do hatan di debata marsiti Huriana HKBP Cibubur itu narikot unang gabe pataridahon akka perbulat-bulatan. Setabi di marga pejujuk no masa songoni. Boido dengan sada marga. Ale unang torok kamu hami may unang tornamu rupanin non. Bodo dengan marpuluh tahun sada marga. Tapi terjadilah beda unang ate. Beda pandangan nih ngomong. Atau bolo songoni do songonom may ba buka hami may hami. Bak kamu nehamu gabe dua. Jala bahayana ketika terjadi perpisahan, unang baju taduk perpisahan. Ketika terjadi perpisahan itu juga sangat-sangat mempengaruhi tutoru sampai ke akar. Marsudut-sudut bodo gabe songoni terjadi keretakan dan pada akhirnya perpecahan tu sudut naposok. Dok maju rupanya adong dosa ada turi-turian niku maju. Jadi adong masih ada duli jongjong di salah satu kota di London, di Inggris. Tabayak ko maju nang persoalan ni marga Batak sah tu Inggris. Jongjong maduli-duli pay mahubus. Ibereng besa ping na pay mahuni. Songon hala Indonesia inda rohana. Zungnay pakulingi. I'm sorry, mister. Where you come from? I said, di rohon na. Alay binang songon hala Indonesia. Indonesia? Indonesia? Ya saya juga orang Indonesia. Marbahasa Indonesia mana lagi? Di mana di Indonesia? Di Sumatera. Saya juga dari Sumatera. Di mana di Sumatera? Ya ecek nama jo. Di Pangururan atar songoni marupani. Di Pangururan. Marga apa? Ecek-eceknya. Naibaho. Naibaho. Gaya bahasa Batak matong. Atong dia mah hamuna. Anggo Pangururan do. Anggo hami opuni si taronggal mah. Wis. Bitur marsisir ibuluna. Opuni si taronggal. Atong horas mate alana hami opuni si tarukit do. Danga dong titik temuna opuni si taronggal to opuni si tarukit. Hape kasus di Huta pertemuan di salah satu kota di luar negeri akibat daripada perpecahan nasongonon. Alanido memang asa jaga kita ketika kita melakukan sesuatu
Bukan untuk membuat satu perpecahan, bolehlah berbeda. Tapi bukan untuk perpecahan, tapi untuk membuat mekar, membuat indah, membuat semarak, membuat aneka. Jalan apa dua hon nang tabereng sia turpuk tahun. Taring waktu bagaimana menghargai. Menghargai macarikot saroha sapikiran mahamuna. Tapataridaho mana saroha sapikiran merhite na menghargai. Molo hujaha turpuk tahun didok songonon. Ayat 17. Aidang disuruh Kristusiau madidihon. Mamaritahon barita naulido. Dang disuruh madidihon. Alay marberita naulido. Dang madok nasubui mana madidi. Nakaning dididibana do si Krispus. Do sanay isi nakaning. Songon na terkontak do hita do kolan hujahan kaning ma si Gaius alane terlaro hana tu marga tapahohom sutong gabe gajang bodi mana madidi alai ido takas dido ibana dang disuruh Kristus yau madidi hon saya bisa udidi don mabaritahon barita naulido ibe dang marhata habisuhon unang diorui sidang di Kristusi. Jadi ada nilai-nilai yang betul-betul harus kita jaga, harus kita hargai. Menghargai. Ada tantangan. Molo di huta menghargai perbalohan. Sotung pidda perbalohan itu ngaborngin. Perbatasan itu sering jadi masalah. Di Indonesia tetangga kita bermasalah karena batas-batas di laut, di udara terjadi masalah karena tidak saling menghargai. Alain turpuk tom memang pengotok kita saroha sa pikiran mahamu pataridahu kamu mah ada batas-batas, ada nilai-nilai yang harus kita hargai, yang harus kita hormati, yang harus kita junjung. Jadi molo tabereng nakaning dua korni ina dohot agapi ada nilai yang betul-betul dihargai. Dia menilai yang betul-betul dihargai. Pabainan ni debata tak terbilang rahmat Tuhan. Betapa agung menghargai. Dak kasuhatan dengan bahasa di debata begitu agung. Bahkan di ujung anak kaning nidok seumur hidupku ku berseru, seumur hidupku berseru, saleleng ngoluku terpujilah Tuhan. Menghargai apa yang sudah dilakukan Tuhan buat dirinya. Seumur hidupku terpujilah Tuhan. Di doa ma agape nakaning puji ma, halas somma, habalgahom ma, itu ajakan. Ale tordiku hehe maho, tersunggul maho, itu ajakan ngapain? Menghargai apa yang sudah Tuhan lakukan. Ngause holongna, durus mudarna. Makanya dihargai, puji ma, jakom ma. Songunido yang tepat dari dahon. Bagaimana kita menghargai nilai-nilai yang ada. Jadi adong ma sada namoran di Portibion tak pola hupa buah guarna manang naise. Wawancarai mai bana. Salah satu orang terkaya di dunia ini diwawancarai di ibana. Ise ma di botoho nayak kuiho naumoras yakko. Menurut Bapak siapalah yang paling kaya dari kamu? Jadi ijo mana ma wartawan ini nama wawancarai itu di mana ma adong sada dulu parkarejo di Jabuna. Inilah orang yang paling kaya dari saya. Parkarejo na
inilah orang paling kaya dari saya. Loh, bagaimana mungkin orang yang kerja sama kamu lebih kaya dari kamu? Dak tohoi. Tapi itulah paling kaya dari saya. Baru perdalan di ipat orang imana ma. Imana rema jamar 3 koran doi. Jadi tikimar 3 koran imana koran ina. Roma namoraon itu hormat koran. Alelo manggarar tinggal dompetna. Waduh. Ipaula makorani Roma danahi. Saya sangat senang kalau Bapak menerima ini koran secara gratis. Mulai dari kodang rok kepengmu tinggal dompetmu. Saya sangat senang sekali kalau Bapak mau menerima koran ini. Tersonggok Iban. Anak kecil. Saya sangat senang kalau Bapak mau menerima koran ini secara gratis. Berarti ini orang baik, ini orang yang namorema. Itu namorema itu mana? Saya membuat kamu menjadi tenaga kerja. Saya mengangkat kamu menjadi pegawai saya. Alero memang maduk saya dinari. Anggo ala nahuleanido tuho. Gabi diargai hoa au gabi perkarijom. Kamu tidak pernah lebih kaya dari saya. Karena saya memberikan koran ini dari tidak ada duit saya. Tapi kalau kamu mengangkat saya jadi pegawai Bapak, ala nama mora doho. Jadi saat tua digape dak kau mora ho senau. Indah danaki. Itulah yang terngiang di kepala saya. Itulah yang tertanam di hati saya. Maka ketika saya melihat dia, saya selalu angkat tangan. Dia lebih kaya dari saya. Menghargai. Arung dosa ada presiden, tong marak pola pindah Bogor nyerupani. Ya dosa ada tiki lau marburu presidenon doh rombonganna naik kuda. HP terjadi mah hujan petir. HP tiki ro petir tarina. Tersonggok ma kuda ni presiden ni sapak ma presiden ni tu sungai yang begitu deras sungai. Lu jama parangan nai pasukan nai mengejar menolong. Ala sungai berbatu-batu terus dibawa dang daput. Dilului dang daput. Banggo pikiran di pasukan naon tu istana ngamati be presiden ini. Tapi ternyata dong masih ada petani nama mereng. Itolong ma presiden ini. Dong ditolong sehat neng mulak ma presiden ini. Saya adalah presiden kamu, presidenmu doa. Alani saya sangat bangga, saya sangat senang atas pertolongan yang kamu berikan kepada saya, Ninda Presiden ini. Masih panggil domu senau. Masih panggil domu senau. Romana tutui madokun nama nolongi partani-tani. Hanya satu permintaan saya kepada Bapak Presiden. Amin. Saya akan kasih apapun yang kamu minta, saya akan kasih. Amin. Kalau saya dono panggido. Sotung di pabuaho manang tuise na au menolokko. Sotung di pabuaho, jangan beritahukan kepada siapapun bahwa sayalah yang menolong Bapak Presiden. Wah, taruh takibana. So tungi pabuho manang tuise na audo manoloko. Jadi saya tiki sehat ma hiama diwawancarai presidenon. Sebagai presiden, siapakah yang Bapak hormati di dunia ini? Sebagai presiden, isema paling dihormati ho di Portibionin. Ibu imana ma foto ni petani. Inilah yang paling saya hormati di dunia ini. Na bapak mudi, na wartamoni bukan. Nopung mudi bukan.
Atau ngisi dong. Inilah orang yang paling saya hormati karena dia menyelamatkan saya. Dan ketika saya menawarkan ahama pangidum musianau, kalau saya do dipanggil di mana, sotung di pebuaho manang tuise na au menoloko. Saya sangat hormat, saya sangat kagum, saya sangat menghargainya. Siapapun presiden, saya tidak terlalu menjegadinya. Isi pehalak di Portibo dakolak pola fusigani, tapi bapak ini betul-betul saya hormat, menghargai. Selama kita memberikan penghargaan, ada nilai-nilai yang harus kita jaga, harus kita hormati. Itu membuat kita mendapatkan sesuatu keindahan, kedamaian. Persoalan nasong nadidok di topi kodo, dan adok kalak menghargai belgani huasong di debata. Hawotodoi ido didok dia sepulalui ujaha. Ai hawotodo hata taringu tusilangi di rohnya kandalau mago. Hawotoon. Tidak ada penghargaan. Yesus yang sudah memberikan nyawanya, tomai tidak dihargai. Tapi barang siapa yang menghargai kematian Yesus Kristus, hagogon di debatadui asadapotan haluau. Haluau dui. Bagi orang itu kebodohan. Tapi bagi orang yang percaya itu adalah kekuatan. Jalaido si ngotot tak. Bisa saja orang mengatakan kita bodoh. Tapi percayalah. Itu adalah kekuatan Tuhan menolong kita. Adong piga-piga contoh rupani cerita Alkitab. Nuh. Si Noah. Baik mapuang kapal muda. Iduluk-duluk baik dah. Iba sinuh ma kapal nai iduluk-duluk. Orang yang melihat, otonion. Juga risannya di bayan iduluk-duluk muse. Na otodon. Apa yang disuruh Tuhan dilakukan oleh Nuh. Dunia mengatakan na otodon. Tapi justru kata orang dunia ini hawaton. Tapi itulah keselamatan bagi Nuh. Daud ketika berhadapan dengan gulit, segini lengon, ayahamon, piltikomon, otonion. Tapi Daud yang kecil, yang dianggap dunia kebodohan, tapi itu adalah keselamatan. Songonido silangi. Bisa saja orang mengatakan nautomaun, tapi itu adalah keselamatan kita. Alani apapun pandangan, apapun penilaian, kematian Yesus adalah kekuatan, bahkan jaminan keselamatan. Targai mai, tahapur siai mai, edu haluaun, edu hangguluata, martang yang mahita. Mau lihat dohot puji-pujian rupa sahat kami Tuhan. Ala di pasu-pasu hodo kami. Rodo homar kita namu Yesus Kristus nagabi hauton di portivion alagabi haluau di hami haluau ni ima hutiop pami ima hugolop pami asagabi parjabbar hami tutu di haluaon doho di hanguluan nasaliling nereng na pinaradim. Ali Tuhan nami marhite perminggu namion upasahat tami do hamulation ni rohanami di habal gaummu di holongmu napasahat to nakadadanak to karungan nami ruas ni huriam Jimmy MC Boro siagian ipasahat to sada danak bawa Juni sar siagian boru si tanggang dipasahat to sada danak boru Dusman pengaribuan boru purba di pasal tu dana bawa pasu-pasu Tuhan natorasna lau pagodang kudakon
dak danahi pasu-pasu dak danahi asaga benek nahasia siului puda ni natorasna nama boto pasanga poko ali Tuhan suang songoni mau pasah tami do Tuhan kadongan namin namarlas ni roha namarulang tahun ditabahi umur nasida tabahi manang las ni roha pada wakamara akaparsahiton alai sulukum pasu-pasum marhite nama masu-masu akan dan diulan nasida songoni ma Tuhan akkaripe namarulang tahun tuhodoh pasahat tami nunga di pasada hodi tonga-tongan di rumah tangga jala mertabba-tabba ari-ari sibulu sondasida di tonga-tongan di rumah tanggana lam takas ma Tuhan suaton roha holong dia karipe namarulang tahun tabai roha nama kokop asa saroha sa pikiran gabi keluarga sitiruan rabdo akapinoparna ihot madibagasan holong nasian ho asa maria marulupulup nasida mamuji ho di tonga-tonga ni keluargana songoni ma Tuhan pasahat tami du Tuhan karuas ni huriam sedak danak sa tunama tua gonggom Tuhan ramoti parmahani asa di bagasan hahi pason di bagasan las ni roha terlumub ya kena di bagasan persahiton tuhodoh pasahat tami amang besi tanggang nyonya pangaribuan inanami sito en borhutagalung Anton Simatupang nyonya gi tampunan borhutapea yanak kunami Juan na boru manurung amang bisi majutak nyonya di manalu boru siringo-ringo nyonya simaluk kalit boru sinabila dohon akan sohagwara kami Tuhan sehoma madauni mangalabohi mabubu akan sahit siapa matang nasida pasu-pasu sudia ketindakan medis nangak kaubat akasi panganon nang masa-masa istirahat nasida pemulihan di bagasna do akan napia do pedi podomanna di rumah sakit totong madulu nasida Tuhan papos roha nasida ay huru paddauni nangaka keluarga Tuhan lehol las ni roha pasuang guguna asa totong marlas ni roha jala margugu nasida fature-turehon keluarga na di bagasa persahituni asi roha suang songoni ma hupasahat tami sakka ni huriam nalau patupahon rapot huria di hari Sabtu naro songon na didok ni hatam ditikon saroha sa pikiran pasada roha nami dohok pikiran nami asabui hami Tuhan patupahon rapoti lau para raton harajaw hupasahat tami tuha kadu sa pangalasyon nami sa Tuhan salpuhom may asiroham asa tamahami di julum mariti Yesus Kristus jalo matangi yang ele-ele nami. Amin. Mari dehita hut pasahatun piliata. Tuhan kudu, Pati
Toro pandide bata martangi yang mahita. Ale di bata manamina di banwa gijang. Ho do haroroni saluhut sila londa dinggan. Do nasolibasa na maulutus. Upasahata mi ma sian nanelon mi tuhami pilan nami tuho. Sa jalo may gebet notus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pilianon. Pati bulan harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang nisi leo-leo mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya roh maharajaunmu, saya saut ma, lo moni roham di bano tongan songon na di bano gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho.
Disodak ko Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopak ko Tuhan de batama bohina tuho jala di parsaur homma damena tutodim. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati.